Tes, tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi hadana lil Islam wal iman. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama, kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kali kedua untuk mengadakan tazkirah ataupun kuliah berkenaan dengan fardu ain, asas-asas fardu ain dan juga ilmu usul, ilmu tasawuf, ilmu tauhid, semua ada dirangkum sekaligus ni. Ya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala pada malam ini juga sentiasa menurunkan rahmat kepada kita sekalian dan juga para malaikat Allah Subhanahu wa taala berhampiran dengan kita seluruhnya, dan moga-moga sebagai saksi Allah Subhanahu wa taala untuk dibawa menghadap kepada Allah di syurga Allah nanti. Amin, Allahumma amin. Dan yang ketiganya, tak lupa pula salawat dan salam semoga tetap tercurah akan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita semua mengaku umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga moga-moga kita diakui umat oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Yang saya muliakan dan saya hormati Tuan Pengurusi Madrasah Perwira Indah, Tuan Bendahari, Tuan Setiausaha, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli jawatan kuasa, jemaah sekalian, hadirin wal hadirat, dan adik-adik yang saya kasihi semuanya ya. Moga-moga kita sama-sama mendapat ilmu dari Allah Subhanahu wa taala, dibuka pintu hati kita oleh Allah, dan juga moga-moga kita semudah memahami apa juga yang akan kami sampaikan mengikut kitab Fardu Ain, asas-asas Fardu Ain. Kita lanjut kepada pelajaran ataupun pengajian yang minggu lalu, ialah berkenaan dengan iman. Masih ya. Jadi iman kepada Allah sudah, rukun iman sudah kita jelaskan, rukun Islam secara ringkas juga kita dah terangkan ya. Terutama sekali adik-adik tolong dengar betul-betul ya. Okey. Kita buka halaman yang kedua. Halaman nomor 1 sudah kita pelajari tauhid akidah. Jadi sekarang pelajaran yang kedua ataupun muka surat yang kedua, iaitu beriman kepada Allah. Dan sifat-sifat yang wajib pada Allah dan juga mustahil kepada Allah, juga kepada Rasul yang wajib dan juga mustahil, dan seterusnya. Itu berkenaan dengan tauhid. Jadi di sini kita halaman nomor 2 berkenaan dengan beriman kepada Allah. Wajib ke atas setiap mukallaf beriman bahawa semua makhluk dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wajib ke atas setiap mukallaf mengetahui dan beriman. Secara apa iman kita? Di sini diterangkan iaitu secara ijmal. Ijmal ini bahasa Arab. Kalau dia artikan sempurna, kamal, mukammal, kamalat, itu lebih kurang sama artinya ya. Jamal, ijmal, jamali, itu lebih kurang sama maknanya. Juga dimanakan dengan sempurna.
ataupun secara ringkas bahawa Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan semua sifat kesempurnaan. Artinya kamalat panjang tu bahasa Arab ya. Kalau panjang baca panjang, kalau pendek baca pendek, itu bahasa Arabnya. Jadi yaitu kamalat berarti kan dikatakan sempurna, kesempurnaan yang layak baginya. Nya itu siapa? Yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan mustahil ke atasnya bersifat dengan mana-mana sifat kekurangan, yaitu naqais ataupun naqis dalam arti bahasa Arabnya. Naqis itu maknanya kurang, atau jadi berasa kurang. Jadi Allah itu tidak mempunyai sifat kurang. Itu dari segi tauhid, ya, akidah kita. Nanti kita terangkan masalah akidah sekali. Dan yang kedua ialah tafsil. Tafsil bermakna di sini ialah untuk perinciannya. Fassala yufassilu tafsilan. Nah, itu dalam sarafnya begitulah. Kalau tahu dasarnya senang memaknakan. Allah bersifat dengan 20 sifat. Ya. Sifat apa? Kesempurnaan atau sifat-sifat wajib, wajibatun. Dan mustahil atasnya bersifat dengan 20 sifat kekurangan atau sifat-sifat mustahil. Ya. Mustahilat, mustahil bagi Allah. Juga ada 20. Jadi sifat wajib 20, mustahil juga 20 bagi Allah. Nah, ini seterusnya ialah rangkuman sifat-sifat yang berkaitan dengan Allah dan Rasul yang wajib diketahui dan diimani oleh setiap mukallaf adalah seperti berikut. Yang mukallaf dah diterangkan masalah minggu yang lalu, ya. Yaitu apa? Pertama, sifat wajib bagi Allah. Yaitu ada 20 sifat. Apa itu sifat 20? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil awadisi, qiyamuhu li nafsi. Saya rasa insyaAllah banyak yang hafal. Tapi cuma maksud tujuan satu persatu wujud itu apa yang makna sebenarnya. Itu nanti diterangkan masalah akidahnya macam mana, ya. Kemudian sifat Rasul yang wajib bagi mereka itu siapa itu? Yaitu Rasul. Ya. Rasul Allah, yaitu yang 25 Nabi. Ada 4 sifat. Itu bagi Rasul, bukan Nabi. Kalau Nabi banyak, berpuluh ribu. Tapi ini Rasul. Ya. Orang dulu sebelum Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kebanyakan Nabi. Sebab selepas itu la Nabi ya ba'da. Tidak ada Nabi lagi selepas Nabi Muhammad. Yang ada siapa? Wali-wali Allah. Aduh, selepas Nabi Muhammad yang ada wali-wali Allah. Sebelum tu Nabi kebanyakan. Kenapa dipanggil Nabi? Apa makna Nabi? Nabi ini orangnya kuat, umurnya panjang, gagah perkasa. Itu kerana dipanggil Nabi, gelarannya. Kalau Nabi belum tentu Rasul, tetapi kalau Rasul sudah tentu Nabi. Itu. Ya. Dan yang kedua, sifat mustahil bagi Allah, yaitu ke atasnya 20 juga. Berarti kalau wujud, ada. Lawannya mustahil, Allah tidak ada. Atau macam tu. Jadi sifat yang wajib kepada Allah 20, juga sifat mustahil pada Allah juga 20. Kan? Selama ini kita cuma tahu sifat 20, sifat 20. Hafal memang hafal. Tapi makna yang sebenarnya kita tahu. Tujuan yang sebenarnya kita belum tahu ataupun kadang-kadang lupa. Kerana dulu dah belajar dah lama sangat. Ya? Dan sifat mustahil ke atas mereka. Yang ini Rasul, ya. Bagi Rasul ada 4 sifat. Allah 20, Rasul 4. Yang ketiga, sifat harus baginya, yaitu bagi Allah hanya 1. Nanti diterangkan. Dan sifat harus bagi Rasul, yaitu bagi mereka 1 sifat juga.
Jadi kesemua sifat Allah ya ada 41 sifat. Tulisannya jelas dan terang. Manakala sifat Rasul hanya ada 9 sifat. Jadi keseluruhannya kalau Allah 20 campur 20 40 campur 1 41. Ya. Sifat Rasul ya yang wajib bagi mereka ada 4, mustahil juga ada 4, sifat harus ada 4, jumlahnya 9. Jadi 41 campur 9 50 sifat. Jadi asalnya 50 sifat ni ada setengah pendapat mengatakan solat mula-mula diturunkan pada Rasulullah 50 rakaat. Lebih kurang sama macam itulah di sini ya. Jadi kesimpulan di sini ialah apa yang dikatakan beriman yang sebenar-benarnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi iman minggu lalu diterangkan hanya lebih kurang ya. Yang pertama sifat Allah yang 20 iaitu wujud. Wajib kita ketahui dan beriman, harus beriman kepada Allah bahwa wujudnya Allah. Dalam Al-Quran juga diterangkan masalah ini. Ya. Dalam Al-Quran surat Al-Anfal ayat 2 kata silap saya. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu. Itu dalam Quran. Jadi orang apabila sebut nama Allah kerana iman kepada Allah, gemetar hatinya kalau disebut kalimah Allah sahaja. Wajilat qulubuhum. Jadi sesungguhnya orang yang beriman, innamal mu'minuna alladzina, ya, sesungguhnya orang-orang yang beriman ialah mereka apabila disebut nama Allah, idza dzukirallah. Wajilat qulubuhum, gemetarlah hati mereka. Dan apabila dibacakan ayat-ayatnya, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ya. Maka bertambahlah iman mereka dan hanya kepada Tuhanlah mereka bertawakal. Maksudnya di sini kita sifat Allah pertama adalah wujud. Kita wajib percaya. Ya. Mustahil Allah tidak wujud. Mustahil Allah tidak ada. Artinya wujud itu ada. Ya. Artinya lawannya ialah Adam, bukan alif dal mim. Ain dal mim, Adam. Artinya mustahil Allah itu tidak wujud. Itu maksudnya. Jadi kita harus percaya dengan sepenuh jiwa kita bahawa wujudnya Allah. Jangan sampai kita berkata nanti Allah itu macam mana ya? Kita setiap waktu menyebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Tahu maknanya begitulah. Maknanya. Tapi yang dimaksud Maha Besar itu macam mana dia? Yang dimaksudnya untuk meyakinkan bahawa wujudnya Allah. Ada setengah pendapat mengatakan siapa yang mencipta Allah? Dia kalau ditanya macam itu nanti kita kaji sewel kita. Jangan. Allah itu awalan wa akhiran. Ya. Itu Allah. Kami syai'un itu. Allah jadi pada dirinya sendiri. Tidak ada siapa yang menjadikan Allah. Hanya Allah yang tahu. Dan dia Allah yang pertama dan yang terakhir. Kita tak boleh dipertikai sampai ke tahap itu. Sebab kalau ditanya siapa yang cipta Allah? Kalau ada orang ataupun makhluk mencipta Allah, bermakna Allah sama dengan kita. Sama gitu. Ya, sama dengan kita. Tidak. Jadi bila sebut Allah Maha Besar, besarnya Allah itu kita yakin dengan sebesar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Rabbil Alamin yang menguasai seluruh alam. Kalau kita nak bahas secara mendalam, bagi pandangan saya, satu ialah begini. Cuba kita ya, kalau pagi-pagi, contoh, habis solat subuh, balik ke rumah, duduk depan rumah sejenak, 5 minit pun cukup. Renung sebentar. Dengan kekuasaan Allah, kebesaran Allah. Renung langit, renung bumi,
renung diri kita, renung alam sekitar kita. Bayangkan begitu besarnya Allah menciptakan keseluruhan ini, makhluk ini. Jadi kita tak dapat dibayangkan besarnya Allah macam mana. Jadi kita wajib yakin dan beriman, maksudnya bahwa Allah itu wujud. Itu dari segi ilmu tauhidnya wujud, ya. Karena di situ wujud, Allah wujud, artinya wujud gitu ya. Jadi wajib bagi Allah bersifat dengan wujud ataupun ada, dan mustahil baginya sifat dengan adam, ain, dal, mim. Ya. Artinya tiada. Yang mustahil Allah tiada. Kalau Allah tiada, kita pun tak ada. Ya. Sesuai dengan dalam Al-Quran di sini ditulis dalam surah As-Sajdah ni, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Bermaksud Allah itu ialah berada ataupun Tuhan menciptakan langit dan bumi. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda. Allah menciptakan langit dan bumi fi sittati ayyam, hanya 6 hari. 6 hari, 6 masa. Itu ciptaan Allah, langit dan bumi. Jadi besarnya Allah menciptakan langit dan bumi. Langit tidak bertiang, yang bumi mendatar, serta isinya dan seluruh makhluk itu ciptaan Allah. Di dalam surah As-Sajdah ini. Itu tuan-tuan, apa itu iman? Maksudnya iman wujud. Iman itu wujudnya Allah. Ya. Iman dalam Islam ialah berarti percaya sepenuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu, orang yang beriman adalah ditakrifkan sebagai orang yang percaya. Itu maksudnya. Dengan adanya Allah Subhanahu wa taala. Perkataan iman yang berarti membenarkan. Membenarkan. Itu disebut juga dalam Al-Quran. Banyak dalam Al-Quran disebut masalah iman ini. Ya ayyuhalladzina amanu, banyak itu. Hanya ditubuhkan kepada orang yang beriman. Beriman sungguhkah kita? Ya. Jadi dalam surah apa, kalau tidak salah saya, At-Taubah juga disebut ayat 61. Wa minhumul ladzina yu'dzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udunun. Dan seterusnya, kul udunun khairul lakum yu'min billahi wa yu'minu lil mu'minin. Itu dalam surah At-Taubah. Itu diterangkan, ada sejarahnya itu. Jadi kita tak perlu ulas itu. Jadi yang perlu diulas keimanan kita, kewujudan Allah. Jadi iman dalam arti bahasa Arab, kata kerjanya amana. Ala wazan fa'ala. Amana yu'minu amanan wa ma'manan fahuwa aminun. Jadi yang dimaksud di sini amanah, orang yang betul-betul beriman, mempercayainya, macam itu, ataupun membenarkan. Dalam Islam berarti percaya sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ramai orang hanya mengaku saya beriman. Bila kata iman yang sebenarnya, inilah dia percaya sepenuh kepada Allah. Dari zahir dan batin. Ya. Luar dan juga rohani kita. Jasmani dan rohani kita. Dalam Islam hanya sekedar mempercayai. Yu'minu. Ini masih lagi belum memadai sebagai beriman. Jika masih tidak beramal. Hanya mengaku diri kita tapi tidak beramal. Bermakna itu iman hanya mengaku, iman pura-pura namanya itu. Bukan iman yang sebenarnya. Jadi kalau orang betul-betul beriman, tidak segan, tidak malas, dan boleh jadi syaitan pun tak dapat nak mengganggu pada kita. Kalau benar-benar kita beriman. Contoh apa? Kita malas. Satu kita malas, betul. Nak tahajud pun malas. Nak berjemaah pun malas. Contohlah. Ya, tak berjemaah kat masjid ataupun surau, berjemaah di rumah dengan isteri pun kadang-kadang malas. Ada satu ketika kita ada sifat malas. Tetapi bila iman tu on the spot datang, itu yang syaitan selut dengan kita. Tak dapat menggoda.
Kerana iman itu mendorong untuk menegakkan amal-amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana ada keyakinan dan kepercayaan dalam diri kita. Itu iman, ya. Jadi perkara ini juga disebut kerana orang yang sebagai beriman jika masih tidak beramal dan berpegang teguh dengan iktikad. Iktikadnya apa? Seperti dalam Al-Quran juga disebut. Dalilnya ada, bukan tak ada. Kadang-kadang orang bercakap tak ada dalil, orang tak percaya. Itu hanya cakap je, ustaz tu hanya bercakap je, Pak Haji tu hanya bercakap je. Tapi dirinya sendiri belum tentu. Memang kita kadang-kadang iman ini pasang surut. Ini pasang surut. Ada kalanya waktu rajin, waktu malas. Kenapa? Nafsu dengan syaitan gaduh je setiap saat. Tu, nafsu dengan syaitan. Nafsu kata sembahyanglah, solatlah. Syaitan kata tak payah. Itu masalah nafsu dengan, kenapa? Di situ akan dicuit iman kita oleh syaitan, laknatullah. Dia jadi sebab malas. Belum lagi masalah kesabaran, belum lagi masalah ketakwaan, belum lagi masalah tentang salat, wasta'inu bis-sabri was-salah, belum lagi. Ini hanya setakat iman kita kepada Allah, agar supaya kita betul-betul iktikad kita benar-benar yakin bahawa Allah itu wujud. Kalau benar-benar beriman wujudnya Allah, insya Allah kita selamat di dini wa dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Jadi orang-orang Arab berkata, jadi qala al-a'rabu amanna. Itu dalam surah apa itu? Al-Hujurat. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Itu ayat dalam surah Al-Hujurat ayat 14. Orang-orang Arab berkata pada waktu dahulu, kami telah beriman. Hanya mengaku dalam lisan. Hanya mengaku di lisan. Kami telah beriman. Itu. Ya. Kul kata Allah dalam Al-Quran kepada Nabi Muhammad. Kul lam tu'minu. Kul katakanlah wahai Muhammad. Kamu belum beriman, kata Rasul. Jadi orang Arab masa itu, kamu hanya mengaku iman tapi belum beriman. Di sini kalau dimaknakan kata-kata iman, ya, kata mufradnya amanah, hanya mengaku kita beriman. Tapi sebenarnya kata Rasulullah belum betul-betul beriman. Sebab kalau betul-betul beriman, sebagaimana saya terangkan tadi, ialah mengerjakan amal-amal perintah-perintah Allah, terutama sekali yang wajib. Nah, itu dia. Jadi tuan-tuan dan hadirin sekalian, ini sedikit sebanyak berkenaan dengan masalah keimanan kita, wujudnya Allah Subhanahu wa taala, dan yakin seyakin-yakinnya kewujudan Allah dapat dibuktikan dengan adanya makhluk. Nah, seterusnya ya, selepas wujud di bawahnya, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam, ini seterusnya kewujudan Allah dapat dibuktikan dengan adanya makhluk. Tidak boleh ada dengan sendirinya tanpa pencipta. Penciptanya adalah Allah. Yang mencipta Allah juga Allah sendiri. Percaya? Wajib percaya. Kalau kita tidak percaya, na'udzubillah min dzalik, bimbang kita, ya. Jangan sampai mengaku diri kita hebat, ujub, hubud taqaddum, hubul jah, hubud dunia dan sebagainya, sombong dan sebagainya. Merasa seakan-akan kita ni, maaf cakap ya, terlalu berani dengan Allah lah. Ya, maksudnya Allah sembahyang pun macam tu je, seakan-akan macam Allah tak ada di samping kita. Berani kita. Berapa kali kita buat dosa. Padahal Allah dah perintahkan, kata masih lagi kita nak buat juga. Itu kadang-kadang kita nafsu. Jadi kewujudan Allah ini kita kena yakin. Kalau kita sedar Allah sentiasa berada di hadapan kita. Di mukadimah yang boleh dah disebut. Seakan kalau kita tidak dapat, seakan-akan seolah-olah tidak dapat melihat Allah, kita sentiasa merasa diperhatikan
oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Jadi sudah diterangkan masalah iman kepada Allah dan juga wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sekiranya Allah tidak ada, seluruh makhluk-makhluk termasuklah manusia, malaikat, langit, matahari, bulan, binatang, pokok, tumbuh-tumbuhan, haiwan, bukit, bukau, gunung ganang dan lain-lain tidak ada kerana Allah lah yang menciptakan semua makhluk yang ada di muka bumi ini. Termasuk planet, bintang, aras dan semuanya. Kan? Baik, terima kasih. Itu. Jadi wujud. Nah, sekarang yang kedua, ini sifat 20 ya. Yang kedua ialah qidam. Apa itu qidam? Qidamun artinya ada ataupun sedia ada. Ya, mustahil Allah itu tidak ada. Ini sifat Allah. Ini wajib kita ketahui secara hukum akal. Ya. Di sini terangkan, coba lihat kat bawah sekali. Wajib di sini wajib dari segi akal, bukan dari segi syarak. Ada kan? Paling bawah sekali. Ya. Jadi dari segi hukum akal kita wajib percaya. Maka itu kita sudah mukallaf, sudah berakal, sudah balik, maka wajib percaya dengan sifat-sifat Allah ini. Yang kedua yaitu qidam. Nah, qidam wajib bagi Allah bersifat dengan qidam, qab. Ya. Orang kita Melayu kalau baca kadang-kadang main apa kan? Main baca aja. Bacalah betul-betul. Ini bahasa Arab. Kena fasih sikit lah. Qidam qab. Ini qidam. Dia kap biasa. Kap kecil buat bunyinya nanti. Qab. Qidam. Ya. Kemudian dan mustahil ke atasnya bersifat dengan hudus. Nah, dan yaitu hudus ini baru. Mustahil Allah itu maksudnya baru ada yang mencipta. Ya, makanya Allah kekal. Ya, qidam. Maksudnya qidam ya. Jadi dalam qidam ini wajib bagi Allah bersifat dengan qidam, yaitu Allah sentiasa berada di mana saja. Jangan mengatakan orang baca apa ya? Ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Itu. Allah tidak tidur, tidak makan, tidak apa semua. Bukan lelaki, bukan perempuan. Di situ duduk di atas kursi. Bukan kursi macam yang saya duduk ini. Bukan. Maksudnya kursi Allah, derajat Allah tu, tingginya Allah. Bukan kursi-kursi macam ahli parlimen, ya, sultan, bukan pejabat, bukan kursi yang kita maksudnya. Cuma di istilah bahasa kursiun. Kursi itu maksudnya kedudukan Allah, tahta Allah. Itu paling tinggi. Itu. Allah menciptakan aras, apa? Memerintahkan pada malaikat, wahai malaikat, aku dah ciptakan aras ini. Angkatlah aras ini ke atas. Aku ingin bertata. Alal arsyistawa. Aku ingin bertata di atas aras. Kata Allah. Pada waktu itu malaikat tak kuat angkat aras. Ciptaan Allah. Pertama kali. Pada masa itu malaikat banyak. Lebih kurang 30,000 malaikat. Ya, mencipta aras. Malaikat angkat tak kuat. Dengan ringkas, Allah menyuruh pada malaikat, wahai malaikatku, angkatlah aras ini. Tak kuat ya Allah, kata para malaikat. Ya? Kemudian malaikat perintahkan dengan ringkas, bacalah olehmu, wahai malaikat, subhanallah. Maha suci Allah. Malaikat baca, subhanallah, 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 terangkatlah aras ke atas. Itulah Allah bertata di alal arsyistawa. Allah bertata di atas aras. Di mana? Di langit. Kalau Allah di atas langit, senanglah kita panggil. Oh, ada yang mengatakan Allah di bumi. Dah. Ila sama'i wal ard. Jadi Allah tu hanya kondisinya di atas kita, maksudnya gitu. Maksudnya besar.
kedudukannya. Gitu. Ini nanti diterangkanlah satu persatu masalah sembahyang, kenapa takbir macam ni, kenapa sujud, kenapa rukuk. Itu ada semua nanti keterangan dalam fiqah, itu ada sebenarnya. Ya, maka itu kitab ini merangkumi ilmu fiqah, ilmu fardu ain dengan juga tauhid. Ini sekarang tauhidnya sikit, keimanan kita, masalah keimanan ya. Itu kidam. Jadi kita harus percaya dengan adanya bahwa Allah itu sentiasa ada di mana-mana. Kenapa? Kerana firman, berdasarkan firman Allah. Itu ada tulis juga dalam kitab kita ini. Wal awwalu wal akhiru. Wal awwal wal akhir. Dialah yang awal dan yang akhir. Allah itulah yang pertama dan yang terakhir. Artinya terakhir di sini bukan Allah binasa, dah. Nah, tidak. Tapi Allah lah yang menciptakan segala-galanya dan Allah yang menutup segala, itu yang akhir. Besok bila kiamat tiba, akhir maksudnya. Bukan Allah yang akhir, maksudnya segala apa ciptaan Allah itu akan berakhir. Jika Allah tidak bersifat dengan qidam, maka dia bersifat dengan hudus. Yaitu hudus bermakna baharu. Jika Allah baharu ada, maka dia memerlukan pencipta dan menjadikannya ia mustahil kerana akan membawa kepada durun. Ya, membawa durun, daur. Ya, durun memboleh, daur memboleh. Artinya daur apa? Pusing-pusing, berputar-putar. Ya. Lalu kembali kepada asal, berpusing-pusing. Kemudian tasal-salun. Ya. Artinya tiada penyudahnya, tiada kesudahan. Kalau Allah diciptakan, ada yang menciptakan Allah, berpusing-pusing. Siapa yang menciptakan Allah? Cari-cari tak jumpa. Pusing-pusing gitu aja. Maka itu kita harus yakin dan beriman dan percaya bahwa Allah itu jadi atas pada dirinya sendiri. Di mana tempatnya? Di zat Allah. Di tempatnya sendiri. Tiada siapa yang tahu. Daripada Adam sampai akhir zaman, semua umat, hatta orang Islam ataupun orang bukan Islam, tidak ada tahu di mana tempatnya Allah. Nah, kalau orang Islam memang yakin dan percaya dah. Nah itu ya, penerangan daripada sedikit sebanyak berkenaan dengan kidam gar. Ya, cepat sikit. Kemudian yang ketiga ialah baqa'un. Ya, baqa' artinya kekal. Ya. Ini sifat 20 kena belajar balik. Kekal artinya mustahil Allah itu tidak kekal. Artinya tidak pengakhiran. Faham ya maksudnya? Jadi Allah itu tetap kekal. Artinya kekal tidak akan binasa. Sentiasa, kalau ibarat kita hidup panjang. Tapi karena Allah itu bukan manusia, ya, kita tidak boleh katakan Allah itu hidup selama memang Allah hidup. Artinya kekal dimaksudkan di situ. Maka itu nanti akan ada sifat hayat, ya, hidup. Ya. Itu kekal. Ya. Wajib bagi Allah bersifat dengan baqa. Kekal, bracket, tidak ada pengakhiran. Dan mustahil atasnya bersifat dengan adam juga. Ya. Ataupun fana. Ya, Allah tidak binasa. Ataupun turukul adam. Kedatangan tiada binasa. Dan Allah tidak ada pengakhirannya. Itu sebab dalam Al-Quran disebut wal awwal wal akhir. Jadi Allah tidak ada pengakhirannya dan tidak akan binasa. Kita percaya, wajib percaya juga. Karena ini sifat Allah yang wajib kita ketahui. Itulah sifat 20 di antaranya. Kalau tak percaya juga, saya nak tahu, nak cakap na'udzubillah min zalik. Moga-moga kita tidak sampai ke tahap itu. Tapi selagi orang Islam, saya yakin dan pasti percaya dengannya. Bukan hanya banyak masalah muamalat, amal ibadah, bukan hanya solat saja, ya. Bukan hanya solat. Ya. Termasuk ini ibadah, menuntut ilmu ibadah. Belum lagi apa yang dikatakan ilmu, apa yang dikatakan ulama, apa yang dikatakan alim, dan semua ada nanti masa akan datanglah insyaAllah.
Jadi baqa Allah itu sentiasa ada dan Allah tidak akan fana. Nah, jadi kalau orang dulu-dulu belajar akidatul awam, sekolah-sekolah, sekolah agama terutama ada lagunya nih. Allah wujud dan baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Macam tu kan? Dan seterusnya. Ada lagu, macam-macam lagu. Kita bertanding lagu sifat 20 dulu pernah ada masa kecil-kecil lah. Kan? Tapi sekarang kita mengkaji dan kita ingin tahu makna yang sebenar tentang sifat 20 ini. Jangan kita tak tahu. Kalau tak tahu, macam mana ni? Ini masalah ilmu. Menuntut ilmu juga wajib dari segi syarak. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, Sahih Bukhari. Diwajibkan menuntut ilmu kepada muslimin dan muslimat. Minal mahdi ilal lahdi. Daripada kita lahir sampailah ke liang lahat. Nah itu. Dia wajib. Dah tahu benda wajib. Maka tu kita wajib bukan hanya solat aja. Dah tahu wajib menuntut ilmu. Wajib. Apabila meninggalkan barang wajib, Allahu Akbar. Dapat dosa lagi kita. Tak terasa dosa tu. Sebab benda wajib. Menuntut ilmu wajib. Tak tahu, tanya ustaz. Tak tahu, tanya kepada orang yang alim dan lebih tahu. Di dalam rumah tangga kita ada ketua rumah tangga. Iaitu suami kita ataupun ayah kita. Kalau ayah kita tak tahu, ya kena belajar jugalah. Sebab ini wajib tahu. Menuntut ilmu adalah wajib. Sebab itu dari segi ilmu fiqah, ilmu syariah juga diwajibkan menuntut ilmu bagi muslimin dan muslimat. Ya. Hadirin para jemaah sekalian, ini sifat 20 yang ketiga, yang keempat sekarang ya. Yang keempat, mukhalafatuhu lil hawadis. Ya. Mukhalafatu lil hawadisi. Itu kalau bacaan yang sebenar. Wajib bagi Allah bersifat dengan mukhalafatu lil hawadis. Ini yaitu bersalahannya dengan semua yang baharu ataupun makhluk. Tidak serupa dengan makhluk. Nah, dan mustahil ke atasnya bersifat dengan mumathalatu. Bukan mukhalafatu. Mumathalatu bil hawadis. Ini perlawanannya begitu. Jadi sifat Allah yang ketiga ialah yang keempat mukhalafatu lil hawadis. Jadi mustahil Allah mempunyai sifat mumathalah. Nah, itu perlawanannya ya. Allah sama sekali tidak serupa dengan makhluk dalam semua perkara. Sama ada pada zat, sifat dan perbuatan. Kenapa? Karena ini diterangkan juga di dalam Al-Quranul Karim. Laisa kamislihi syai'un wa huwa as-sami'ul basir. Itu dari ayatnya. Tidak ada sesuatu yang sepertinya dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Itu sifat Allah. Jadi mukhalafatul lil hawadis ini dikiaskan kepada laisa kamisli dalam Al-Quran ya. Tidak ada, yakin kita bahawa ini laisa kamisli syai'un wa huwas sami'. Allah maha melihat dan maha mendengar. Wa huwas sami' dan dia maksudnya wa huwas sami'ul basir. Dia maha mendengar dan juga maha melihat. Bukan hanya sekedar dia melihat, dia mendengar. Maha. Dia sebut maha ni tinggi bahasa Syekh. Maha. Jadi tidak ada orang yang menggelar, ada gelaran maha. Kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau manusia, itu orang yang betul-betul tinggi oleh maha agung. Ya. Kalau Allah maha kuasa, kalau Sultan maha agung, kan? Kalau duit maha penting, itu ya, maha juga ada, ya, insyaallah. Jadi
Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ini penafsiran kepada mukhalafatu lil hawadits. Ini sifat Allah yang keempat. Jika Allah tidak bersifat dengan mukhalafatu lil hawadits ini, artinya bersalahan tidak serupa dengan makhluk, maka dia serupa dengan makhluk. Kalau Allah tidak mempunyai sifat ini, maka Allah itu serupa dengan makhluk yang lain. Penafsiran tingginya sebenarnya, tuan-tuan. Ya, dia adalah mustahil kerana makhluk mempunyai banyak kekurangan. Allah tidak ada kekurangan sedikit pun tak ada. Ya, itu adalah sifat Allah. Yang kelima, qiyamuhu binafsihi. Qiyamuhu binafsihi. Qiyam. Quran juga disebut ni. Wa yuqimunas salah wa aqimu qiyam. Mahallul qiyam. Sila berdiri. Ya? Jadi maksudnya qiyamu binafsihi, Allah itu berdiri pada dirinya sendiri, ke atas dirinya sendiri. Ya, dengan sendirinya. Ada Allah sendiri-sendiri. Tidak memerlukan zat dan pencipta. Ini dia. Jadi qiyamu dengan sendirinya Allah. Wajib bagi Allah bersifat dengan qiyamuhu binafsihi. Artinya berdirinya dengan sendirinya. Ada Allah sendiri-sendirinya. Tidak memerlukan zat dan pencipta, dan mustahil atasnya memerlukan zat dan pencipta. Ya, ihtiyajun ila mahalli wa mukhassis. Maksudnya Allah tidak memerlukan zat. Ya, mahallun, alla yuhalli mahallun, mahallun. Kerana apa? Allah adalah zat dan dia tidak memerlukan pencipta. Ya, tidak memerlukan pencipta, yaitu mukhassis untuk menjadikannya, kerana dia qadim dan dialah pencipta segala sesuatu. Pencipta segala sesuatu. Apapun juga, sekecil apapun yang ada di muka bumi ini, di atas muka bumi ini, semua Allah yang menciptakan. Ya, segala isi bumi. Okey, tak percaya? Handphone ni siapa yang mencipta? Ciptaan manusia. Tapi yang menjadikan siapa? Allah. Tanpa izin Allah takkan jadi. Memang manusia, kerana apa? Ada ilmu tadi. Kerana punya ilmu, boleh mencipta ini, ini. Suruh dia cipta angin, boleh. Boleh, kipas angin lah. Kipas angin bolehlah. Jadi kenapa? Ini berdasarkan dengan nas ataupun dalil Al-Quranul Karim. Innallaha laghaniyun 'anil alamin. Ya. Sesungguhnya Allah Maha Kaya. Inilah tadi Maha Kaya ni sampai tidak berhajatkan sesuatu pun daripada sekalian makhluk. Maksudnya Allah tidak memerlukan apapun, sebab Allah yang menciptakan semua ini. Ya. Semua, seluruh alam. Bila sebut seluruh alam ini Allah, ya Allah. Maka itu tadi mula mukadimah saya, apabila orang beriman, betul-betul beriman kepada Allah, disebut kalimah Allah satu saja, maka gemetarlah hati mereka. Ini kalau benar-benar yang beriman, tapi hanya sekejap beriman, dia tidak ada apa pun. Kau baca Quran pun tak ada apa pun, macam tu je aku. Nah. Tapi kalau betul-betul iman, gemetar. Rasa syahdu, rasa sedap, rasa enak, rasa nyaman, rasa tenang dan sebagainya. Kan? Lainlah kalau imam dah tua macam saya, kadang-kadang gigi dah kurang, sebutan dah kurang fasih, kan? Dah lah tak sedap. Lagi-lagi kalau imam dah tua sangat sampai 80, nanti tak clear. Bismillahirrahmanirrahim. Larilah makmum. Jadi kita kena tegas sikit walaupun macam mana pun lah. Jadi itu kita keimanan kita ya. Innallaha laghaniyun 'anil alamin. Jadi Allah adalah Maha Kaya di atas segala-galanya. Itu sifat
qiyamuhu binafsihi, yaitu Allah berdiri. Kalau ibarat kita berdiri di atas kaki sendiri, tidak ada bantuan kiri kanan depan belakang atas bawah, tak ada. Itu maksudnya qiyamuhu binafsihi. Ya. Begitu juga jika Allah memerlukan pencipta, jika Allah memerlukan pencipta, nampak? Maka dia bertukar daripada Khalik, ya, yaitu pencipta. Khalik ini fi'il apa ini? Isim fa'il, kan fi'il ya. Khaliqun, kalau dibahasakan saraf nahunya ala wazan fa'ala. Khalaqa yahluqu khalqan wa ma khalaqan fahuwa khaliqun. Artinya isim fa'il bermaksud dikala orang lah, orang yang mencipta. Tapi karena ini bukan orang, karena Allah, maka penciptanya, ya, pencipta kepada makhluk. Makhluk di sini ya, yang diciptakan. Makhluk mempunyai kekurangan, dan kekurangan adalah mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Inilah keterangan sedikit sebanyak berkenaan sampai ke tahap qiyamuhu binafsihi dulu. Kita stop kerana Isyak sudah hampir masuk. InsyaAllah ada masa saya kalau boleh masa akan datang bergili-gili lah dengan Dr. Hisham ni. Dia pengurusi, kena ada juga seminggu, minggu depan Dr. Hisham, 2 minggu sekali saya macam tu boleh lah. Kalau tiap minggu ni nampak kurang sikit ya. Memang sambutan Alhamdulillah menggalakkan. Dan untuk makluman para jemaah muslimin muslimat, saya dimaklumkan insyaAllah besok pagi ada kuliah ya. Ya, tolong hadir berkenaan dengan pusaka faraid yang akan disampaikan oleh Dr. Tajul, pensyarah UIA yang pakar berkenaan dengan ilmu faraid. Itu juga walaupun bukan fardu ain, itu fardu kifayah, fardu juga. Wajib kita tahu. Walaupun kita, saya tak punya harta, tak payah dengar lah, malas. Jangan. Ya? Belum tahu. Nanti akan ilmu kalau dapat, boleh sampai pada anak dan cucu-cucu kita. Pak Haji ya? Pak Haji banyak harta ni. Ya insyaAllah. Itu yang mustahak. Jadi besok pagi, kuliah subuh, ada doktor daripada UIA untuk menyampaikan bab berkenaan dengan faraid. InsyaAllah. Itu saja kerana Isyak sudah masuk. Moga-moga apa yang saya sampaikan, kalau kurang jelas dan kurang ini, itu adalah kelemahan daripada saya sendiri, dan mudah-mudahan bermanfaat, terutama sekali kepada diri saya dan juga pada tuan-tuan dan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Akhirul kalam wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.